Detailnya tuh? Tinggal detailnya tuh? Hah? Belum. Jilbab, coba lihat. Baju saya. Jilbab ini. Warna merah itu atau warna apa?